Kangambire wakufa omutwe nka stove nyowe obesiisira. Nga mazima. Otanteerana na baro reka ngambire kwonka nyowe kangambire gye. Nyowe haine ebi mpuriire. Bita kandi. Iwe tihaine eky'okumanya. Hati nkamwereebera gye naamugambira. Akamugira ati ogyende oronde omukazi wa kabiri. Ati oriya omukazi aine amaryo. Haza nk'ebintu by'okumukora akagaruka akagira ngu oine amaryo. Ori omusiru. Akagira ati aine amaryo oriya omukazi. Ati aine amaryo, ati ekikuru omuteekeho omukazi wa kabiri. Nibenda kutaho egaari reka nkugambire. Omushaija wangye kushwera omukazi wa kabiri? Iwe byose eby'okuzana noogira ngu ekyandeeta n'enki? Reka ngambe nyowe ndi munywani waawe nikyo kyankyeza nyowe Ekyo kimbayo. ninkimanya. Naashaasha ku naabareeba hariya omu kasheeshe bariyo niba haza nkiteekateeka ebigambo bi yaabaire naamugambira nikyo kyandeeta aha omu kasheeshe. Beesiisire ori munywani wangye haza otanteerana na baro. Aa. Otanteerana na baro. Tinkabigambo ekikuru niinyenda oshoboororere buri kimwe. Kashi nyowe niija kukugambira. Beesiisire yo obusiru. Yahura. N'amazima. Hariho omukazi otakahura nyowe otokureebera aha. Nyowe ow'okureebera nyowe kimbayuuya. Tinyine omushaija. Nyine abandi nkaba n'aha rubaju. Nyowe mbwenu beesiisira waanshobera ori omwana. Ogira omushaija oteekaho abandi. Hati hariho omushaija orikunkora eishokye na mbwenu empa akantamu ka shaaha kiro kikuru. Aa. Abamwe bangurira enkaito, bangurira airtime. Nyowe tinkareebeka kubi nyowe kimbayuure. Mani nkureeba otuura ori smart, eby'okusiibamu ori smart. Beesiisire reka nkugambire nooburamu kaashi yonka. Hati nk'eri eishokye baarikoramu bakakutamu akawiivu. Bakakuha otujuta otu otw'okwegyera bati. Ayi! N'amazima. Hati oriya noowe okimwineho, ruga aha kakyere. Kwonka kyakiri ahabw'ekyo, maazaara takigaruka aha. Nyowe ku nkurora nooza noona nka maamukade, maamukade, Kyakiri ahabw'ekyo maazaara takugaruka aha. Hati noomanya eki oraakore? Iwe otabita hare. Hariho omushaija nibamweta Rutuuku. Ru? Rutuukuzi. Ogwo owa hariya? Ee, ogwo orikushuubura omwana hariya. Ee, aine amagya. Esente ezi aziine nizimanya. Hati abaire agizire ngu mukupangire. Ah. Yahura. Hati iwe mpoona oza guma onyima kukoma nkahi? Kwonka eky'okugamba n'amazima. Nyowe waaba nongambira ngu iba naayenda kushwera omukazi wa kabiri, naanye ninshwerwa omushaija wa kabiri. Hati atakamushweire niiwe otaho owa kabiri omu butangi. Kwonka noomanya ngu ago amagezi goona oku ori nkahi? Reka nkuhe enamba y'esimu waaza hare. Baana mwe beesiisira. 078 75 95 61. Kyo noogira omushaija omwe nookora omu kituru kimwe ori nk'eipeesha. Eky'okugamba n'amazima ogu omushaija atakashweire omukazi wa kabiri naanye nkashwerwa omushaija wa kabiri. Mazima oboniire reka ngambire ebesiisire oboniire nka waaba n'owakutamu esente akakuteekamu akawiivu akakugurira otujuta otu oturungi ayi hati nk'oriya naaba naakuzaaniraho ki? Gye! Akuteeka aha layini neeba eriho hati direct. Reka mbanze ngi BP. Kwonka eky'okungambira n'amazima nyowe ogu omushaija yaaba naagamba ngu naayenda kushwera omukazi wa kabiri nyowe akakama ninkakiriza akateera ahansi re. Naakugambira nyowe ori munywani wangye Hoona buzima otaija beena kwama oyekwasa. Noomanya ngu esimu eriho. Tindakugambiire giseevinge nooza kumuteerera omwite arutuukuze. Hati reka Nyowe reka nkugambire. ngyende. Mazima kimbayuure webare. Hati kyakiri ahabw'ekyo ebi ebintu ebi yamugurira takubitwara. Ori omusuura tabitwara. Takubitwara. Mpaka. Reka nyowe ngyende. Mpaka we burikiri burikiri burikiri. Koze arayakutwara. Mpaka we tokureebe. Habaho ki kandi? Taragazi. Eh? Ngu habaho ki? Hoona mazima. Hati noomanya niinyenda otaragaze Eh. ogyende aha duuka Eh. oreebe kasho na na nyina ebi ebi barakugurire. Nyakwenkuru. Niigyenda. Kasho habaho ki kandi? Iwe taragaza nakutuma nk'omwana wangye ow'okwesiga. Mbimwake nyakwe mbimwake taata hariho ninga ninga nyina. Obyake nyakwenkuru yaawe obireete aha. Ari ati kangyende ekyo Omu dakiika kindekyere ibiri. kindekyere. Kimbayuure webare munonga. Reka Kandi ngende nakusiima. kindesere byesisira. Kandi nakusiima webare munonga. Nyowe Mbwenu nakumaraza arayi noza kuba nongambira. N'amazima. Eh. Nogira ngu nabitwara? Kariya kafiire kakafiire ngu nimbazaara n'embwa. Yaho obusuru yahura. Kaije kagaruka aha. Mbwenu kare nanda kare nanda omutabani amutware amushwere. Eh. Wahurira? Eh. Naanye kyakiri ahabw'ekyo tinkubura oku ndayeyiye wampiire aga amagezi. Ndye kifiire shi. Byesisira. Wange. Reka nga nyowe ekyo nikyo kyakindesire. Tumure nimwombeka enju ensya. Eh. Eriya teyamye mure Mazima n'egi. Egyo nibenda kugitamu omugore. Nibenda kugira ki? Enju eyoho amaani ago. Noomanya ninga tokumanya? Tokureeba ebyo byona ebi okozire nibiza kuhinduka busha. Ekyo n'ekishuba, ekyo n'ekishuba. Kandi kambeehurire. Ekyo n'ekishuba kandi taniiye naakugambira. Nyowe kasita naakugambira. Egyo enju egyo engiireho amaani Nibenda agange. kureetamu omugore ei ndikugambira. Ishe ubwo tibakuzire n'emyenda? Yekunamira egyo enju neya tirikubaasa tinkwenda Bakuzire n'emyenda reka nkugambire. Nk'ezi eshaaha nyine ahu nzireeta aha kamaasa nintekyereza ninkatuura ahansi nkakabare. Ako konka niko karonzire n'omukazi. Tiko karonzire n'omukazi. Ekyokugira ngu iba akafa nyina. Reeba nibamuha okuzaana nk'egi. Reka iwe. Bakagira ngu naaba ndiho. Iwe kikuriire ebindi ebinsigire noija kuba nompurira. Baayi. Ninza kwata nk'oku oreeba peteroli. Tinkyendebwa kumanyira hati. Nabikusigira beesisira ninkwesiga. Nakugira nti tinkyendebwa aha. Erikwata kunebwa y'owaabo. Osiibe gye. Reka ngikoreho. Reero reka zireete aka akashiisha k'empare. Niinyenda kukuteerera embwa eriizooba zikamoka. Naabakiira ba kasitoma. Eh. Hati omukade nonda ki? Niinyenda akasabundi. Esabuuni. N'akashukaari. Akashukaari. N'akabiriiti. Akabiriiti. N'akoonyo. N'akoonyo. Ebyo mbyiniire. Obyinemu? Shukaari shi n'eya zingahi koota? Koota n'eya rukumi. Eya rukumi, reeta. Ebindi shi ni. Ekibiriiti n'ekya zingahi? Ekibiriiti n'ekya kikumi. Nakyo kireete. Aha, omwonyo shi akapakiti? Nako ni rukumi. Nako ni rukumi. Nako pakinga. Agu omwishiki ainemu ebintu. Reero sigiri, sigiri kwonka mukade sigiri tokora. Mwana we nyakwenguru yawe ogu neemwotsya sigiri. Pakinga. Esabuuni ekitori kya zingahi? N'ekya bitaano. Nayenda ekya rukumi. Ekya rukumi? Nanda eya white ninga. Iwe esabuni yoona ei oine y'omu. Hariho ekindi? Mwana wangye ebyo nibimara. Aha tupakingire mwishitire. Nibimara mwana wangye. Nimba ningaruka. Yego no. Hati mukade mugurire ka soda. Nga mwana wangye. Ka soda nikandwaza turesi. Konka mukade turesha turesha ni puresha. Mwana wangye akasoda karekye. Sente nazo. Yego mama. Wakare parking abambo tereze mu. Byona shingi zingahe? Byona ni 3,000. 3,100. 3,100. Mbwenu. 1 2 3,100. Nyabura ebintu bitembire. Ebintu bitembire. Mbwenu tumaiganda ejya aheeru kugarura aburaho 100. Reeba kiki mwana we. Mwana we bari. We bari omuheereza. Ogu ni maama mwana we. Ego bambe mwebare bambe. Heereza ebintu ebyo bambe. Webare mwana wangye. Ego mama. Webare. Nimarirayo ebiro. Ego bambe. Mama tambuka mpora. Wankati noyekunamura. Mwana we. Nimpashumba. Kati mama nibarahwa yekunamura. Mpora mpora. Hati mama iroko tahe rero naza kuba ndi aha hati naza kunda konka naruga nyenda kukuhikaho. Yego mama iroko gyende bana. Nokushanga nahikire. Yego nanye kangyende. Mpora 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 mpora. Noshangayo. Nza kukushangayo mama. Reka ngyende. Yego. Ashuma mukiri ogwo omuduuka. Yakugurirayo ki? Yangurira obu namushaba. Yabimpa weena Bwa shukaari? Twereka nkakutwariraho shi. Nonda kuntwariraho. Ntwariraho mwana wange. Nkakutwariraho mazima. Ona bwo weine n'otwizi nakayo nkakutahira shi. Ekikopo nkakimwe. Nonda kuntahira otwizi. Roko mwana wange. Osibire shi? Nasibaho. Okora hika omuka. Oyu musye nka hariya ashonda naataha eibaare. Ambariza aharuguru. Nakigira nta ahansi. Reero obe niho waaroba. Hati ku oraarugeyo osige otasibaho. Naanye nimba ninkuhika. Ndiyo niinyija. Kare n'okutushangayo twize naatureesire. Yebare mwana wangye. Kare itwe noomanya itwe twine obwira. Mushe okuzaara kutamba. Yebare. Kare. Kyo yehuute. Naanye reka nyije mpora mpora. Nyarugayo Mukama. Aha kandi nkahirwa ogu mwana wangye akandeetera otwizi. Mbwenu shi tinahiirwa? Nanta twinemu. Omwojo mutabani wangye yampa eky'otusita yampa otushukaari. Mbwenu kandi eri izooba ningyenderaho. Obwo omwijukuru wangye yandeetera otwizi. Aho haakiri hati ka nyimuke nteeke ak'okunywa, akashukaari kangye baakareeta nkanywe. Eshi okuzaara kutamba. Mbwenu shi ogwo mwana waareeba atanyamba, mwijukuru wangye atandeetera otwizi, mbwenu bashaija mwe, reka mbanze ndeebe ebishi by'ebintu by'omwana wangye yaareeta yaabitahe. Ka naamugira ngu abite ahari egi meeza ka ntakubireeba, hashi yaabitaho ogu mwana, hashi ngire ebiri oku shi. Bashaija mwe, mbwenu shi ebintu byangye byaza hi? Yaabitaho ogu mwana, ka mbanze ndeebe naye kuri. Nainga shi reka bitari. Nainga shi ebintu ogu mwana yaabitahi Mukama. Ogu mwana ebintu yaabitahi. Ehi yaabishereka shi? Hashi ka ndeebe otwizi, otwizi twangye. Hashi n'edomora Ruhanga k'erimu oti. Mbwenu shi ogu mwana amwiha yambiiha, ha twizi tiyaatureeta. Hashi ngire ngu takiizire. Mbwenu shi ogu mwana takiijaga Mukama? Otuntu ka twa, ka, hashi ako kashukaari kangye omwana yaakatahi. Obwe naakaheebwa omwana wangye, mbwenu shi ngire ngu karuga hi? Ngire ngu kaaza hi? Obwe naanimba ngu naabona ak'okunywa, naakwoza otushaato twangye mbwenu byabura, mbwenu shi ngire ngu byaza hi Ruhanga? Kwonka ogu mwana obundi haine ahi yaabita tinaabimanya, ngire shi ngu ninza kubibona? Eh, mwana wangye webare hati babara Nahikayo bashanga omu duuka hariya wa madamu aho aharuguru aho mbarabaho nguma nsitamye aho ahansi y'ekitinoma hariho nk'ekiti aho omu maisho nguma nsitamiho mpeza ndeeba yarugamu taata yamushendekyereza yamutsya nk'ari omu maisho hati nguma niinyebuzabuza mpora mpora. Reero taata yaagaruka omu duuka. Webare, Muhikaho. mbwenu kandi mwana wangye Muhikaho, ntereeta nkutwarire. Ati manya timanya toineyo twizi shi? Ati wapi? Te, tindangira n'ekishumuurizo ahi kiri. Ngyenda. Nti naakukutaahira n'otwizi n'okushanga naizire. Ati ee. Naagumizamu n'owe Webare, webare munonga mbwenu mwana wangye nikyo ndikukundira. Ee, nyowe mbwenu naaba kukora ekintu. Shukaari, mbwenu eriizooba. Byona nk'oku baabigambire byona yaabikora. Naakugira nti eriizooba niinyenda kukora n'egi embwa. Tinkyenda akamanyiiro ka. Ya nakimanya. Mbwenu we nakimukora. Iwe mundekyere. Ogwo omukaikuru niinyenda yaaba yagarukire aha. Eh? Kwonka Yaaba nanda omutabani amutware. Tarankyene shi. Naakakyena ab'owaabo. Naakukyena ata? Kaikuru nimpika mbatiina. Tigaho amazi. Ngu naakukyena niinyenda kuba ninkukyena reero oriya naakukyena ori omutabani shi? Iwe ebyo otakabitiina. Oza atakunzaara atakankyena. Ebyo otakabitiina mwana wangye. Irooko obitware omu nju. Hati reka mbitware takuza kubibona. Reba ahansi y'ekitanda. Eh. Obe niho waakateeka akaveera. Eh. Haza niinyenda shi ozimureete abibuuze aha. Naanye niimuteera. Iwe hunama, irooko. Ka ngyende mbibe. N'orutare eri izooba tinkyenda kamanyiiro k'ahantu k'abakaikuru. Oraabe naayenda, tinye tinye niisiriiba. Yaaba nayenda akireeberere agyende aziikuure iba amureeberere. Tinkyenda kamanyiiro. Ku araabe naayenda, aije amwakiire amutware, amushwere. Ahakuba naanye timbuzire abashaija b'okunshwera. Nyakushwera ekishwagire naija abakaikuru nimwe manya shwara shwara nyakushwera ekishwagire mpazi ziije zikureete aha sitaane we. Nze abakaikuru baturihize baturihize tinkyenda kandi tinkyenda nyowe. Hati obu naasiba feesi, niinyenda zimureete aho ogwo omushaija eri izooba. Nga ninkyenda areetwe oku raagira obusungu. Naaza kungambira, abashaija shi babuzire? Naiwe oku obwine abakazi, oku orimu nooshwerera okwo omu ntookye, naanye naaza kubona abarangire bata, abarankwata aha mukono. Tinkyenda, naanye niinyenda kukora amashabo amarungi, nkakoma akawiivu, nkakora buri kimwe. Hati buri omwe akore ekyeye, naanye hati naayereeza. Amaka ga hati nikwo garemire. Nyowe mbwenu hati, kwonka maazaara ogu mugire nta Mukama? Kwonka Yesu, ebyangye byona noobimanya kuruga eri izooba, niiwe naabikwasa. Nyowe n'ogu mushaija ku oraabe wakiire ngu Sitaane hati, eri izooba, ka Sitaane maazaara Sitaane, kwonka maazaara noobiiha, ninza kukukoraho. Aa, naaruha, nduhire. Buri izooba maazaara, buri izooba maazaara, ebi nikwo kabaire kabareeta n'obukugu. Mwana wangye wija Niija. Yego baba. Kwonka mwana wangye ebintu byangye ebintu bi wampa ebintu byabura ebintu nabironda enju nagimaza amaguru ebintu byabura n'otwisiti mwana yangambira tiyatureeta mbwenu nyowe nkore ki? Omwana ebintu tiyabitsyaho aha? Tiyareeta ebintu byabura. Omwana ebintu yabita nkahi? Tiyangira ngu yakundeetera otwizi. Reeba oriya mutaba mwijukuru wangye. Edomora erimu busha reeba ekunamiriize. Orishi ogwo omwana mpaka ebintu Mpaka niwe yanyakiire. Mbwenu ndingira ekiro mbwenu ekiro ngira ente abashaija mwe. Nomanya mukaikuru ekyo kitakuteganisa kinga tugyendane tuze omuka ogwo omwana ndeebe ebintu ahu yabi. Mbwenu shi nonda kungira ngu yabitwara ki? Ngaaha. Iwe kinga kinga ogwo omwana ebintu ebi nakureeta. Kingaho kingaho tugyende kingaho tugyende. Hati ogwo omwana ni mwana ki? Kingaho mukadde tugyende. Omwana kumuhereza ebintu hati we yabita nkahi? Tugamba abaana ba hati ku babaire n'ebyo ku baremire hati obumwe akashusha yabitoza oku yabitwara oku yaza kubiguza haihi emwe z'okurya amandazi. Tugamba abaana ba hati ku babaire abaana. Omwana otakutiina omuntu mukuru omwana otakusibaho itwarire. Sibaho tugyende. Gyende mukadde biika ekishumuuzo tugyende. Omwana ebintu yabita nkahi? Abaana ba hati bagyenze bareeba iwe gira tugyende. Tugyende mukadde. Tugyende. Tugyende iwe tugyende. Hati ogu ni mwana ki ogu? Muhereze ebintu akagyenda akaza Timanya aho abaana ba hati aho abaana bakuzire bata. Tugyende tugyende mukadde. Mukyara shi wasiibuura mukadde mukadde Josita wasiiba ota mukyara mukadde sitama. Abakazi kabariyo nanye ndi mukyara. Nyowe ndi omukazi wawe nyowe. Otagaruka kuumanyiira. Ati ori mukuru. Nagira nti otagaruka kuumanyiira. Shi n'enki habaho ki? Mpaka re. Wanonda owaki? Mpaka ebintu binagurira nyinenkuru. Ngu hati nyowe tinamureeba hati ngu narugaho ngu yaija yagambira nyinenkuru ati enda kuyamba aha bintu, ebintu hati omu kadobo ebintu tibiriyo. Ku orikugumizaho ngu ebintu tibiriyo hati mpaka re. Bintu ki? Hariho maawe owazaariire mugore naaba nyebirwe abakazi bari ab'amabeere geemereire hati nibo orikwenda ab'amabeere geemereire nyowe tinkiri mukazi. Nooza kungambira mugore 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 niki? Bintu ki? Hati mawe niwe orikugira ngu niwe orikwenda kweta mugore. Noija kumushwera okwenda n'obuteera bukye bw'obu wamushwire noija omushwere emirundi engahi? Ai maama we yanshweza omwana wangye. Noija omushwere kangahi? Ya maawe. Ya maama we. Otakaza kunyomberera iwe, otakaza kunyomberera. Ya maawe yanshweza omwana wangye ya maama we. Nakugira nti otakanyomberera. Ya maawe. Noyenda ebintu ebyo Mukadde sitama ahansi, mukadde sitama ahansi. Mwana wangye. Ebintu ebyo nibyo orikwenda. Sitama sitamire ki mwana wangye. Ebintu ebyo ebintu ebyo. Reka reka mbikureete. Sitamenta mwana wangye. Noyenda owaki? Niwatuma ebintu reka mbikureete. Sitamenta mwana wangye. Sitamenta mama we. Ya mawe yanshara amabere. Ya mawe yanshweza omwana wangye. Mukadde, mukadde kakutonzya. Ya mawe. Mukadde kakutonzya ebintu niza kubiheza ebi. Ya mawe. Wanoyenda muki? Ya mawe. Ebintu mpa ebintu ebi. Wanoyenda muki? Eky'okwenda mu niki? Noyenda muki naki? Tinkyenda kamanyiiro. Mukazi we. Mukazi we. Sebo, nakugira nti tinkyenda akamanyiiro ko. Tinkyenda akamanyiiro kanyu. Otakaza kunjeka. Wantera sukari mukazi we. Mukazi we wantera sukari. Utanyitira omwana mbawe. Nimwe mwayehena ndabure. Utamwita mwana. Mukazi we. Nobaasa kunyamba okagyenda n'omukazi Mukazi we wagwira. Nobaasa kunyamba. Gumwe, ebiri, Iwe sitani. Owawe, owawe. Otateera mawe. Tingateraga nyoko otateera mawe. Tere nyoko. Noza ngu namutiire shi? Nibwo watandika. Konka nokyegwa. Nomanya oti? Iwe nomanya oti konka Ndamusa akavugisha. Kora hore ebikore. Kikore, kikore. Noza kungambira nyoko obusuru bwetegyeriize. Iwe na nyoko muri abasuru kandi muri embwa. Iwe na nyoko muri embwa. Iwe na nyoko muri embwa. Eka yowanyu yoona muri embwa. Kandi niwe ngoye kubaza y'enshonga ekinyambwakazi. Niwe oziire noija kubembwa. Azaara abo wanyu. Niwe noija kubembwa. Twara obushema kubwena okazaara. De, de. Ayi. De. Nobaasa kunyamba raba. Mwita omwana wangye, mwita omwana wangye. Iwe. Mawe. Ya mawe yanyita we. Nonda kujya. Mama yanyita we. Oka mukazi we. Nonda kunkora ki? Nooda kunkora ki? Nooda kunkora ki? Mwana nooda ebindi bitware. Bitware. Kikore, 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 kikore. Kikore. Nobaasa kunyamba? Gyenda otebeze embwa yaawe. Gyenda otebeze embwa yawe. Mbwa y'enshongorewe. Orye embwa.